Нина Ивановна Кондугачева прай чуртазын алтын анирына пир салған. Ол аны чирдің хазырынаң пасти хайылдырарына теере пілче. Че киренҷе пай полбаан, хазығын ртутьха паза цианидке чирт салған. Столда істенгем алтын шымтуған чирде. Съёмщица. Съёмщица. Анаң в 60-м году открыли аны, обогащение. Опять бригадир чоғыл, аннаңар мені алып алғаннар. 2 год істен сағам, аннаңар мені опять пар. Ну и доработала. 47 лет. Нина Ивановна уғаа пик сындырлығ кізі. Ол чалғызаан чуртапча, позының чуртынаң пала-пархаларынзар алай туған-чағыннарынзар парарға ынабинча. Чиит тузын Приисковый посёлокта иртір салып, тайға тағларға кӧнік парған. Пасха саринаң чуртаан орынны алыстырғаны хазыхха тың теелче тіп санапча ууҷа. А мында саңай чуртаан кізі пу чахсы хынығ. Ол хыс позынаң киліп алған мында, тоғысха ал полғаннар аны, и пенсия кире, пенсияда ещё істенген. Нина Ивановна пӱӱл январь айда 85 чазын толдыр салды. Ол Кондугачевтер родында амды иң улуғ кізі полча. Че улуғлан парған полза даа, тоғызын тохтадыбысхан рудниктің ӱчӱн ууҷа амды тың сағыссырапча. Аның кӧрізінең, мындағы алтынны читіре хас полбааннар. Олох туста суғ алтына кір парған шахтаны айландырып аларға кӧп тус паза кӱс кирек полар. Чир алтынаң сығарған рудада уғаа кӧп хумнығ алтын халған. Хайзы Приисковый посёлоктаң хости тӧңнер чіли ӱлчелер. Аны, тізең, фабрика чох анып полбассың. Аннаңар даа Нина Ивановна посёлоктың чуртазы ол изен хазыхтох ӧңненіп пастирына ізенче.